Hola amigos, ¿cómo están todos? Hoy estamos en un nuevo video en mi canal. Pues bueno, a ver, estamos aquí en Roblox otra vez. Jugaremos este juego que se llama Ragdoll Engine y es bastante extraño y me parece raro porque creo que caes un poco más rápido de lo normal. Porque por ejemplo, bueno, si salto no se van a dar cuenta, pero si caemos un poco más rápido de lo normal. Es básicamente como el rompehuesos en Roblox, bueno, Broken Bones 4. Miren esa escalera altísima. Solo que este mapa es mucho menos grande porque de hecho Broken Bones 4 se me traba muchísimo. De hecho a veces se me queda un cuadro congelado, o sea, un frame congelado como un fotograma. Se me queda totalmente congelado y luego ya no puedo hacer nada, la apago y se traba totalmente. Miren, aquí por ejemplo, vean, caigo muy rápido. Bueno, no caigo tan rápido. En realidad no aumenta tanto la velocidad de caída, aunque pues sí. Aunque en Tower of Hell sí es notorio, ahí sí caes muy rápido. Y en Broken Bones, como se traba, se ve que caigo muy lento, aunque he visto videos que no se traban porque juegan en computadora. De hecho, ahí juego Jailbreak, es el único lugar en el que juego Jailbreak en la computadora. Y justamente fue para crear otra cuenta y ahí crear mis propios juegos, por cierto. Ya se va a lanzar uno de mis juegos. Todavía faltan varios días para que se lance, pues solo puedo usar la computadora en los fines de semana. Miren, me voy a echar al agua. Muy bien amigos, ¿qué les parece si hacemos una gran experiencia? Trataré de escalar este edificio hasta lo más que pueda. ¿O qué les parece si mejor nos andamos reseteando? No quiero que se quite el screen recorder. Y hasta que respawnemos en la torre esa alta. O en el globo, es que te lleva muy alto, pero a veces te caes. Y pues no puedes llegar tan alto. Oh, miren, miren, qué fortuna. Estoy aquí arriba del edificio. Amigos, vamos a empujar a alguien. Es que no sé cómo se empuja aquí en este juego. Creo que eso solo es en computadora. Pero amigos, se ve muy alto. Miren, si le damos aquí en FP, que es First Person, se ve justo como se va a ver. Como nosotros estamos viendo. ¡Wow! Eso, ¿quién me empujó? ¿Quién me empujó? Uf, estoy muerto, estoy muerto. No, ni estoy muerto, amigos. No estoy muerto. Estoy muerto, estoy muerto. Estoy muerto. ¿Por qué sigue bailando mi cuerpecito si estoy muerto? Ok, ya respondí. Oh, miren, estoy en unas escaleras súper altas. Miren, miren aquí. Un daño de caída, pero pues bueno, así es el juego. Aunque quisiera que tuviera daño de caída. No, pues no sé. A ver, muy bien. Ya estamos aquí en el suelo. Ayúdenme. A ver, ya estoy aquí. ¿Por qué no los puedo pegar? A ver, mejor te pego entonces a quién. A este no, ya está, ya le pegamos. Entonces, a ver a este. Es que no se les puede pegar. ¿No tendré algo en mi inventario que me deje pegar? Veamos, vámonos al inventario. No, no nos aparece nada. Amigos, miren, observen. Me voy a aventar por el cañón. Uff. Por cierto, rebasé toda la línea. Miren, me voy a aventar del mapa. No quiero. No, ya sé. Trataré de tropezarme con que te desplaza. A veces me lleva muy cerca o muy lejos.
¡Au! Uf, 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 uf. A ver si no me pego en la cabeza con ese borde, que va a estar terrible. Uy. Ok, ok, ok. Nada mal, nada mal. Wow, en 8 horas, 27 minutos y 0 segundos. Solo 23.023 personas. Wow, qué coincidencia. 23. Amigos, espero lanzarme para arriba, a ver qué tan alto llego. Primera persona, primera persona. No llegué arriba. Uy. Muy bien, muy bien. ¿Qué les parece si nos vamos el épico globo? No, amigos, hay que esperar a que se ponga el épico globo. No, el épico globo. Mientras me voy a aventar en uno de estos cañones en 3, 2, 1, ya, uff. Oh, este es el campo minado. Uy. Aquí hay puras explosiones, amigos. Observen. ¿Explosión? ¿Por qué no hay explosión? Voy a correr. Disfruto correr en el campo minado. ¡Ah! Primera persona, primera persona. Ok, ok. Vamos a ver cuánto le falta al globo para que se ponga. Nada, le falta mucho, amigos. Pues bueno, creo que estamos viviendo una gran aventura aquí en Ragdoll Engine. No, exploté otra vez. Ok. Ya, órale. Ok, muy bien, muy bien. También no sé cómo ponen voz aquí los jugadores. Ok, muy bien, falta poco, falta poco. Faltan 20 segundos. A ver, vamos a brincar aquí a ver si nos ocasiona el daño de ponernos como... No, creo que muñeco de trapo ha de ser como más de unos 10 metros. Uf, ja. Yo lo mismo me lo puse, pero... Amigos. Ya. Muy bien, ya lo spawneé. Amigos, observen, vamos a volar muy alto, muy alto. Espero que el globo no se empiece a mover. No quiero que se suban más personas porque pues se va a mover mucho. Ok, no se está moviendo, es el vuelo perfecto. ¡Woo! No te muevas, por favor. Ay, no, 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 esto ya, ahí ya empieza lo malo. Ok, muy bien, mejor me convierto en un muñeco. Se cayó, no se cayó, no se cayó. No se cayó el otro jugador. Ah, bueno, ok, al menos yo no me caí, qué suertudo soy. Amigos, es que vean, hasta estoy yendo más alto que la torre más alta. Aquí. Miren, creo que voy a llegar a la máxima altura del globo. Adiós, torre. ¿Cómo se verá el mapa? Wow, ya desapareció el este. No, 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 no me quiero ir a la esquina. Creo que me voy a caer en el mapa. Amigos, vean la experiencia que estoy viviendo. No, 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 no quiero que te salgas. Miren, todavía se ve ahí las escaleritas. Y si me aviento, este globo ya se tardó mucho, así que... Primera persona. No, no, no. ¿Por qué ahora no me deja saltar? No salto, no salto. ¡Ay! Primera persona. Vean, vean, vean. Estoy cayendo. Amigos, no, me voy a morir. He muerto. Pues amigos, eso ha sido todo por hoy. Espero que les haya gustado este video. También acuérdense de dejarle su like y suscribirse a mi canal, comentar sobre alguna cosa. Y pues eso, amigos. Ok. Adiós, que les vaya bien. No me hice muñeco de trapo, pero qué importa, bye.